ke first. Si first common ancestor atum nangkeklang cheng ke lake Fuka pu. Lasi Fuka no genes, no DNA lapen ke no cell. Alang along gene itum kipu ke first universal common ancestor. 3.4 billion years ahut pensi itum aphi damlo si. Kardom, 4 billion years ago. Lasi 4 billion years, mane suri suri, ningkan suri suri itum aphi damlo te itum along monit ajat ta nangklangkle penang si monit atum kosonsi nangklang chenglo. Lasi lahai an pon seme itum along chethan pame nang dak so video along seme. Lasi penang seme controversy alam seme do, so alam ke yak itum chethanpo, theru pensi manpo, exactly itum theru pen lake mane kali pon seme. Lasi so adim along ke itum dak The Evolutions of Human Theory lapen ke Charles Darwin lahai an pon seme itum dak history pen seme itum chini pame nang. Lapen ke laso apot di mane controversy do, yak itum ke bisa se thip seme dodo, mane son kali pu he di, yak itum own religions pen belief atum ta dolo lapen ke mane own thought pen ke belief atum do. Lasi lahai an seme itum along dak pini abang ke pa-clear lap khang yang nang lapen itum science perspective pen kosonsi itum along dak mane approve kelonglo. Athe kosonsi itum imek reng lor pen itum tholongle pu seme itum along kosonsi approve mane son do pu itum kabisa so scientist atum. Lasi lahai an seme itum along dak pini ke The Evolutions of Human Theory si alam si itum dak chethan nangpo, mane monit atum kenang keman cheng, laso alam si itum dak chethan nangji. Lasi kechengsi itum dak pangcheng ma. Lasi kechengsi lo itum along ke 4 billion years ago. Lasi ningkan 4 a billion pan jo, mane ekdom a crore a lakh ta kali, ekdom pura a billion an. Lasi 4 billion years aphi ansi itum along damlo. Pulo tang longle seme avelang sot ke lang si dolo, pura lang side dolo. Lasi so lang adim alongsi ne life ahormu ne form chenglo, pirthe along kereng ak ahormu, achethe kedo ahormu ne klang cheng ke laso si nangklanglo, ke lang arlo pensi nangklang cheng. Laso ne first nangklang ke lake living organism. Laso books aputhak seme komatsi kerilo. 1859 ahut Charles Darwin seme alang seme a-books along seme a-theory along seme tok dolo. Laso theory lake The Origin of Species pu. The Origin of Species mane ladak seme isi mane edapdun hedi, mane ajaga ateng pen ke edapdun, laso aphansi The Origin of Species pu pulo. Si species atum kosonsi vangcheng ma jat ma lahai lo. Charles Darwin a-example atum langdamlo pulote hedi mane ancestor pensi dambom si alang seme than dolo si, dak pensi itum chini ma, mane dak Charles Darwin a-books a-theory ateng pen itum dak chini ma kosonsi alang discover ma seme. Lasi Charles Darwin ketok dam a dak The Origin of Species a-theory ateng pen pulote example thengpi ason lo, thengpi seme la angkur pen pu vanglo pulote la thengpi dui me di. Lasi so thengpi along seme kechengsi ke isi rong si vangpo. Laso rong si aro chebhak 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 si kaprek prek seme dam si alang seme pulo. Lasi so rak aro chedam along asonthot si aro arong ke itum isivet lo. Example jontu jonovar ajat seme itum along arong ke isivet lo. Lasi so pon seme itum along evolutions ahormu di mane pina aningkan ningkan si evolutions ahormu ke-endet pon seme aningkan ningkan pensi di mane cheprek chet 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 seme. Mane lason genetic pu seme dolo, ladak seme thengpi arong ason dolo si aro chebhak chet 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 si non seme achilun ma ke itum sop api seme prekjamlo. Habit api punon lapen ke ajat api punon an seme itum along asop seme prekjam a-reason me dak lo. Lasi ancestor mane itum along avi seme chemlai chot non ason korte do ho. Lason seme itum along ancestor pusi pulo lapen hoso ajonom si itum vang. Mane hoso akai pen lason lason Thong Nokbe akai pen seme Thong Teron pulo, lasi latum an abang ke hoso mane avi dolo mane di, lason aphan ke itum along ancestor si pulo. Lasi dak Charles Darwin a-books along pen alang ketok dam ateng pute asonsi pudamlo. Mane monit atum ne mancheng seme first ke lason pensi keman si pulo, lasi lachot ke lang mane ajontu jonovar atum an seme laso aro pensi kevangchenglo si pulo. Lasi lason lo example monit atum ne mancheng pu ke first. Lasi first common ancestor atum ne klangcheng ke lake Fuka pu. Lasi Fuka pu organism helo itum along living being pen ne klangcheng, scientist seme mane la-ansi recognize detlo, first ne klangcheng lake itum along sut ke longle seme avelang hala 4 billion years aphi itum dam te dak lang side la itum continent dang klang klang. Lasi so lang along first organism ne klang ke 4 billion years aphi si itum along damlo te Fuka pu organism si ne klanglo. Lasi Fuka pu organism ke lake no genes, no DNA lapen ke no cell. Alang along genes ta avelang, cell ta avelang lapen DNA seme avelang. Alang just living punon la-an melo. Han itum kipu ke first universal common ancestor pusi pulo Fuka pu abang ke first universal mane ne klangcheng apilo itum along dak living organism nangkeklang cheng. 3.4 billion years ahut pensi itum aphi damlo si 3.8 billion years an pen ke la Fuka abang nangklang pamelo si 3.8 billion years aphi damlo te Fuka pu abang ke nangklang cheng laso organism. Lasi itum aphan seme school along seme charli longpo dak seme cell seme dodun di. Prokaryotic cell pen eukaryotic cell pu di. Prokaryotic cell abang ke itum proper cell kali, bonsitame itum along eukaryotic cell abang ke pura proper mane cell seme do pusi pulo lasi arlo seme cell hane mane cover do di dak seme itum screen seme theklong. Lasi prokaryotic cell itum langdamlo pute dak ke non proper nucleus lo. Lasi nucleus lang mane proper do pameme lang ke mane living organism itum direct pu-un-e. Lapen eukaryotic cell abang ke lapen asap o mane paphrang chetlo, la-an abang ke proper nucleus. Nucleus ahan abang ke la-an abang seme dolo penan seme. Lasi itum Luka along langdam pulote dak ke 355 genes an do Luka along ke. Lasi itum along Luka along langdam te 355 genes si alang along do bonsitame proper la-an ke living organism itum pudam un-e lang. Exactly 355 pen ta ong nanglang. Jongsi living itum recognize dun pute. Lasi laso apot ke discover ta lake July 2016 ahut si scientist atum si discover ke non het hoihoi lang. Lasi lahai an bonsitame alangtum seme research kuri ponbom hedi mane ri ponbomlo sot pen. Itum abang along chelangdam te 39 trillion microbes an do. Lasi 39 trillion an microbes do lapen 43% an ke itum along cell bacteria lahai si itum pangrum pen si di mane monit atum itum abang along seme dolo athem ne ke. Itum along cell, bacteria, virus, fungi, archaea lahai an seme dolo itum along 900 million years aphi itum mane damthulo pulote di laso abang ke multicellular organism pu amahang theklo, cellular life nangklanglo lasi ladet pensi itum along vangbom vangbom si human an seme itum along form first ke lang along dolo, lang along seme penang api seme che-form lang pen hong kevang an seme lang seme bor-i atum seme do ajak api atum seme lasi lahai an seme aphi abang churu chulaplo. Lasi itum along ancestor itum along monit atum ancestor lang name pulote itum along ke non son whale pusitame dolo lapen ke dolphin, dolphin ta itum along ancestor lo lapen ke itum along langdam pulote itum along chimpanzee than dolo, la chimpanzee abang itum along 94% ame itum DNA seme chemalai do si pulo. Lasi isi mane laso ahormu abang ke itum along ta penang seme evidence do lasi la-an si lang itum along evidence dopik lang laso ahormu abang ke. Lasi la-an si scientist atum seme ka believe lo alangtum research kuri lapen ul aphrang aphrang aban lahai apot ahormu keridam arlong long lahai kelong a fossil kecheck lahai DNA pen ketest lahai an pensi alangtum a proof kelong pamelo. Lasi la-an pensi alangtum seme recognize lo monit kenang mancheng ke first ke mane lason itum along seme evolution pensi vang. Non pu seme itum along evolution ahormu abang ke di mane dambom lang non pu seme itum along seme evolution abang ke. Athe mane evolution si di mane itum along non son inut solo po. Evolution mane feed pu dun itum along ajaga along feed mane konat ma feed kedo hedi laso mane ke lason lo. Example, isi chonghu dopo, so chonghu seme ajak a-clear lo, ajak abang ke a-clear lo. Lasi a-clear atum seme bap along chepatujoi kepo, ajat lasi phuru hui seme alangtum seme kechosung khrungpo. Lapen laso apot seme la a-clear thon abang ke theklong lokpo direct seme. Lasi to theklong lok abang ke latum abang ke mane cholap abang ke alangtum mane survive un-edetpo dak seme. Ladak pensi evolution si ahormu abang ke nangkambompo. Lasi lason ke itum along tame first nangklang lake Homo sapiens pensi itum along seme monit kemanlo si first human abang ke itum along Homo sapiens pusi lo. Homo sapiens pu seme do-o lang, Homo erectus to ho, lapen ke Homo pipine do-o lang itum along seme. Lasi Homo erectus tame virkok la lang seme un-edetlo. Lasi last kereng ma itum along Homo sapiens. Lasi lason seme itum along mane a nature adim pen ke-adapt dun hedi mane non son feed itum along non son ejakong the-o lason ingtang pu itum along feed pu pudam kali bonsitame itum along feed pu ke ajaga along mane comfortable kedo, mane resources kelong, mane kecho ahormu angton si itum along mane comfortly mane la environment ateng dun theklo pute la-an si itum along ke mane ke survive theklo. Lasi lason a generation si la ke-unbom, survive unbom atum abang ke mane batbompo, lasi a genetic seme itum along mane pini bompo la mane chepass bompo lason si dambompo, so genes pen seme itum along chelar chechetpo. Lasi mane monit atum seme di modern, non mai modern human si pulo. Lasi aphrang mai modern human pu kali bonsitame lason si di mane damchet, damchet, damchet si chelar pon bom, bom, bom melo. Lasi mo an abang ke itum along hedi jongsi futuristic pik anlo pu sitame itum along monit atum abang ke change bompo lake evolution ahormu ke itum along dambomlo lake. Lasi lason pensi nangmanchet, nangmanchet, nangmanchet si non monit an itum la-an jakong kedo iphu matha thek an seme la-an seme nangleroklo. Lasi lason seme itum along dambom la evolution ahormu ke bonsitame non mane chelar phitpo ahormu kali lake mane a year, year, year seme nangkok ti laso ahormu abang ke. Lasi lahai an seme lo dak Charles Darwin kethan ateng si ne seme dak seme than paklar ponlo pen la-an sose mane dopik lang itum along seme research kuri dam arton seme ne seme penang seme longlo bonsitame so alam pen chethan tin ne seme live ta vangji, live pensi chethan nang lap meaning itum along dak lahai an seme mane kosonsi evolutions kevang cheng ma lapen monit atum kosonsi nangkeform ma, monit atum kosonsi vang ma lahai an seme. According to science pu alam avelo itum along dak seme, mane curiosity itum along ke seme do nangji lapen kachini aning ahormu seme dopik lang itum along seme. Lasi ne seme isi dak ke video seme pading-o-det along dak abang ke athema ne so video part seme next seme vangthu unji lapen ke itum education ahormu abang ke dei mane asapso mane knowledge mane apor chipi nangkok ladak seme. Lasi hope nangtum seme mane bujipo pusi ning thelo, bonseme nangtum buji buji seme nangtum seme comment along seme chinitha lapen nangtum kopisi matha ma seme comment along chinitha. Lapen ke so video part nangji pulote ne pura full details research kori pame ne along seme dolaplo, lahai an seme ne video seme vanji. Lapen nangtum an seme langle lang pulote laso an seme lamde lamte dak seme lam tame ber tame dak seme ne seme thanlo kosonsi monit atum keman cheng ma seme so video seme ne seme dak si thanlaplo. Lasi nangtum an seme jongsi monit keman cheng ahormu chinilap nangji, angton isi a cell angton an alam te laso video seme nangtum click tame so video jut te lasi dak seme nangtum theklongpo. Lasi hope pini video la-an helo, ma prek video chetong thuna. Kardom.